Уӕрӕсейы сгуыхт ахуыргӕнӕг Акъуаты Луизӕйы схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Ӕнусы рдӕгӕй фылдӕр фӕкуыста ахуырады къабазы. Уыимӕ сывӕллӕтты хӕдзарӕн разамынд лӕвӕрдта. Уый нымадта уӕлдай ахсджиаг куыстыл. Акъуаты Луизӕйӕн бантыст сӕмбырд кӕнын иу хъуыдыйыл хӕст архайджыты къорд. Уыдон ӕххуыс кодтой, ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыцы сывӕллӕттӕн ӕмӕ къӕхтыл слӕууыны хъуыддаджы. Йӕ архайды фӕрцы бирӕ сидзӕр сабитӕн фӕзынд ног бинонтӕ. Фондз азы размӕ Акъуаты Луизӕ рацыд пенсимӕ, фӕлӕ уый хыгъд йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнӕджы хӕдзармӕ фӕндаг нӕ ферох кодтой. Арӕх сӕ ис ам фенын уазӕгуаты. Детский домы сывӕллӕттӕ уыдысты ахӕм ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты алкӕмӕ дӕр, цӕмӕй йын йӕ йӕ сӕрдӕр исчи ӕрсӕрфа, фӕлмӕн ӕм сдзура, йӕ хъӕбысы йӕ акӕна, уыдоны хъуаг уыдысты. Мӕ кусджытӕ иууылдӕр ахӕм уыдысты, сӕ хӕдзӕртты дӕр ма сӕ иу акодтой, хӕринаг дӕр сын-иу сӕхицӕй ӕрхастой, пирожоктӕ етӕ уыд, ахӕм Эдмом уыди, Фатимӕ хуынди, ӕмӕ сын цы нӕ кодта, ахӕм нӕ уыди. Иннӕтӕ та сӕ-иу сӕ хӕдзармӕ дӕр акодтой ӕмӕ сӕ сӕ цадӕгӕротмӕ дӕр аластой хъӕумӕ. Тынг дзӕбӕх коллектив мын уыди ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр сывӕллӕттӕм дӕр тынг хорз кастысты.